Анастасия Анатольевна. Вӑрмар районне кӗрекен Мӑнҫырмари пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Эпӗ юрлама, ташлама, сӑвӑсем ҫырма юрататӑп. Манӑн сӑвӑсене пӗрре кӑна мар районти тата республикӑри хаҫатсенче пичетленӗ. Эпӗ сире Ҫеҫпӗл Мишши ҫырнӑ Чӑваш ачине сӑвва вуласа парасшӑн. Чӑваш ачине. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна? Ху тӗнчене хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар. Тухсам кунта, сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗртчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Ҫӗрпӳ таран. Кавал, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сассийӗ кайӗ сан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ чӗннине. Шанатӑп, ӗмӗте упратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене.